Rong arak Ronghang Rongbong Rong Kecho artu along Tharve Saru Jangphong Saru akengri along pinpo atum pen hor kechor asai pini kedengpon kechun. Umaha Sarpo alongri aroi kodak koson adim alonglo kedo nangli chini ma? Tibokhet ilitum ahem thekup along amatsi kelidung labangso Umaha Sarpo aroi aphan ilitum angbong chinidam ikpetpedet tahai. Bonta labangso aroi nangkangbop lake Socheng pen Mindar havar anat pensi nangkeli tema. Umaha Sarpo alongri aroi amen lake Amlong Sarpo puta pu. Labangso aroi kachetokdam adim lake Kopli alangroi along. Labangso aroi aphan ilitum angbong manpeng kipi abang isi kenangsot thedung aroi lo binong. Labangso aroi pen rong arak Ronghang Rongbong pinpo atum angbong thedung kacherap ik do. Arnam pharo pu kipu pinpo atum apor pen apor arnam arni kachelang ikdam, labangso asai kapechun ikdam adim lata Umaha Sarpo langroi aroi mate Amlong Sarpo labangso aroi henlo don atum. Adunthu humri dam sinang, hako pen kedo pinpo atum rong arak Ronghang Rongbong aphan ningkan pharo pharo kepleng lakha dam un-e lapuson apor a-ove akai chari jangphong partu thip labangso adim Ronghang Rongbong along. Ronghang Rongbong aphan abinong amen lake Ronghang Rongbong pu kali pusi sarsar atum pen kachethandam alam do tema. Ser Hongthom pu amen ingthir pen amen kechokdam lake Chinthong alongri arlo apinpo atum kedo adim Chinthong Rongbong pusi pu. Adunthu Rongkhang ahavar hapat anat kedo Karbi arecho adim aklong kapethir labangso adim Ronghang Rongbong mate Rongkhang Rongbong pusi pu. Lapen don atum Amri ahavar apinpo kedo labangso adim Amri Rongbong pu ik henlo. Rongkhang Rongbong artu phli apinpo angbong pen Kongbasan artu henlo akong artu. Karbi arecho aman Kalana Ronghang asor apotsi Rongkhang Rongbong pu adim non Ronghang Rongbong pu irdet tema. Tharve Saru, Jangphong Saru, lahai hui athengpi thengphrang kipur kedardedetji aphan isi pen isi a-ove angthun angdeng pen hor kechor pu angdeng non puta dengbomlang. Pinpo artu phli along Tharve Jangphong rot longle. Athe man kedo athengpi thengphrang pulote Tharve pen Jangphong henlo. Pini karchopon Rong Kecho artu along Tharve Jangphong akengri along hor kechorpon karlitang apinpo atum amen lapuson henlo. Tharve Sar Jangphong Sar, Tharve Sar kehon Jangphong Sar kehon atum aphansi nelitum Rong Kecho artu pen chorponlo, lake Rong Kecho Lindok ahin pen ke abangke Mai Lindok aphansi chorponlo. Mensing Senot, Terang Senot alangliphan chorponlo. Kro Miji ke Sing Miji, Kro Miji alangliphan chorponlo. Rongcho Kathar pen ke Sarbura Kathar alangliphan chorponlo. Pen Terang Senot ahi, Phura Senot ahin pen abangke Kandong Senot alangliphan chorponlo. Tobi Senot ahin pen abangke Kangbura Senot. Lapen Pherangke ahin pen abangke Samsing Hanse Pherangke. Alanglitum aphansi pini Tharve Sar Jangphong Sar kehon barim atum aphan alanglitum aphansi chorponlo. Lasi bangso aningkan arjon klem me dam me, Pota Senot, da Pota Chakha kehon atum aphan sitame non Tharve Sar kehon Jangphong hon atum aphan tame anse khi thume dam thume kerok thume dam thume aphansi alanglitum along ahirjume hangdunlo. Lapuson angdeng pini kapechunpon non kekhibom ilitum Ser akorte Rong Kecho Lindok aphan choro re un-e. Tharve kesar ason, Jangphong kesar ason pinpo atum ta ajeng achethe aroi achethe kelong pen angsose kekhi thu thekji aphan karlitang apinpo atum aphan ahai hangponlo. Athe alanglitum a-ove helo Rong Arak Ronghang Rongbong Rong Kecho artu along Tharve Jangphong kehon ikcheng atum lo pusi hokponlo. Pinpo atum pen Ronghang Rongbong along chot kalisi Jiroi Jisung avaikang alongri tin along kedo arat aphan ta Tharve Jangphong kecholik pen kanglit kangther kesung pen kejokji aphan pura Rong Kecho Lindok pen Arnam aphan ahai hangponlo. Aningkan asek pen Tharve Sar Jangphong Sar hor kechor, labangso kechor nangkok athepi alam abangke lahelo. Chiklo ketur adang ani ketur adang sita ningkan asek pen Tharve Jangphong, Rubap Solong, Hisri Thekombong, la Jiroi Jisung atum sita jo, emo, kebi kethe atum sita, thengpi karlo, ba theso Jangphong Tharve kacholik pen, mo, dongkhui dona, kanglit dona, kangther dona, la kadokave pirthe adang anta, lapuson akesung kachetongtedetji aphansi. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.